Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekzon, duizon, tinzon héndilla zudi kucíc goittó, añáráre zulum gorí no faittó. Kiyólla añára zulum óito di de añára. Egi fulic uggúa maitto aile mottor thiañ nelai dir añára. Tui duwá bari hái no faittí, tottún 20 lak thiañ, tor fuaindor gamor fura thiañ hín, tui ebbare héndilla ká nilamot di felor. Tui no homot de hétolla. De hétolla buli ro bái. Allah pak tabarak wa taala maincóre ki de? Mouka de. Añára ki loi no zani, mouka loi no zani. Dhoóñrore izzot no goittám, cóñçore rahám no goittám. Baade de asé mutobar maincóre ki no goittám, biccác no zaitam. Añára biccác goríyore, mane, eén uggúa bosór nái. Hotá loi giya félai fare, eén hoiyóre uggúa bosór nái. Toi añára zudi gom ói zaile goi, lidarore gomman dahárani óile, lidar onotá hóraf gorí no faribó. Toi hétolla buli ro bái, toi mamala to cúru ói giyé goi, armi ekká ki goi. Toi ebe military re ininore Moge ki gorá cúru goijjé, hána fani tarare diya cúru goijjé. Dóro inin hó mozar mozar hána kiyólla, tarattún Mog ininottún itarare estemal gorá forer military re. Baade de asé mozar mozar hána ziín rañdé hín itarare diya cúru goijjé. Baade de asé raitta gúm zaile tottún mane tuáñra bou buzíyan asé de manúic bou no tákere noóile raitta gúm no dóribo. Enore nizor zerfuain nizor egana gucthí aní aní tarare raitta héçe tarar bukor modde golai de gai. Toi tara hodin giya goríbo? Baade de asé ar Mog to Mog inin kafer to kafer, buzí faijjó né? Faiye noóile mottor nati zaibo. Baade de asé héngori, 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 héngori military re tarar fokke gorí félaiye. Tarar fokke gorí baade de asé etto zulum gorá cúru goijjé. Mane karfi ekka, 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 ekka óñco óibar age age fara Arkanor modde cúru goré. Kintu mane Rasidong cúa prang oruzu, mane fara ekkán zolai di félai, manúic zodi mori zagói, karfi ar ki thail gorí de. Baade de asé 2 mac foijjonto ekka, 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 ekka óñco ói zaile goi, honó ekkán kessú no goille, fara Arkanor modde ki gorí de? Oin dórai de. Engoitte engoitte añára decor modde ho bosór karfi raikké, iín onora zano. 2012 ttu lóti aij foijjonto mane karfir nam nofsu. Karfi noóileyo karfir nam. Aij foijjonto. Eçé mazé hále 1 bosór 2 bosór aní ki no accíl de, karfi no accíl de bas. Yar baade agagura alattú ki karfi. Toi 2013 modde Kiladongor mamala to onora fúinno. In mane engori zulum goijjé de, zulum goitte goitte Kiladongor takriban 200 maiyafuain dóriyore Busidongor ziyalhána liyénne. Guri guriya 10 bosóror nise, 15 bosóror nise, endilla fuain 30 zonor uore dóri félaiye. Ítara goru soraito aiccé, tarare lote hé dóri dóri aigiyé, ma baf ói de no fare, ítara ói de no. Guri guri fuain. Toi ín Busidongor boro Rofik ki goijjé hóbor faiyé. Hóbor fai, baade de asé hodi ókkolottún hóbor loi, Rofik to hoçé goli fare, ziyalhánat goli fare. Baade de asé goli baade hodi ókkolottún ki faiyé, hóbor faiyé, hode Kiladongor manúic odin, eçé folana gara gom de maiyafuain odinore giya gorí raikké. Rofike giyé, Rofike zai sádde maiyafuain beggín hos hos ara. Subhanallah. Hoóidde ó bái hañdani aiyér, hañdani aiyér, bútore zoler, zoler. Maiyafuain ki? Biyasor. Thánda muda, tarare hos no der. Rofike dekíyore holoware hímmikka gorí hañda cúru goijjé. Rofikor nizor zuban hoiyé de héndilla story hoóidde. Hañda cúru goijjé bái. Hañdi baade ehón telefón maijjé. Telefón mari bazaror modde, Háji, hálor Sangir Billor uggúa, Háji Abdul Koyumor babar nam ki nam hoi no fari, tar fua uggúa Abdul Koyum asé, añárar fuañijja, baba telefón maijjé. Hóde añálla hóde 200 tái, 200 semi, 200 bazu. Allamba, allamba. Eén hoiyóre ki goijjé, tolob goijjé, yar baade 200 bútoror giya. Endilla ki goijjé, tolob goijjé. Tolob gorí, ehón añí Rofike yián dun ólore, tolob gorí ore durot geidor gujjat aiccé, hóde añí geidot aiccí. Geidot aile entún Rofike especially hóde mane, sekke mu ekkol loi ore fuañri giyé wa. No buzó? Toi baade de asé ítarar hóbor óiye, eçé geidor modde añárar hodin, giya hór aiccé, hór gín ekka gorí ore aní do. Eén hoiyóre ítarare cúndor gorí ore hór fiñdai. Yar baade, eçe yar ziyalhánar zibá niki main mudir asé, íbar loi ki goijjé hotá hoiyé. Hotá hoi baade eçe zin niki guri guri fuain 15 bosóror nise asé, inin ki goijjé de hóde inin te masum. Ininore kiyólla dóri ainno de. Hóde ítarare hóde lot faiyé, ítara hóde eddur loi ainno diri. Te héndilla loi aní bolla honó kanun nai to guri guri fuain odinore. Honó decor modde dekto gura fuaindore ziyal maijjé de na. Te eén hoiyóre fuain híninore Rofike, Rofikor zaminor uore, zamanotor uore tarare ki loi aigiyé goi. Te hín añárar farat, añárar átottún ho mac accíl, 3 mac accíl. Rofikore 17 zon fuain hín beggíne Rofikore baf dhakito de. Baba, ére bútore Saudi Arobor mazé mui ezzon laftaiyum. Kiyólla de añár, ita naki nade anos, suk thiyor mikká. Ita nam anos, tarar uggwá Hedayatullah, uggwá anos, itara añárar fúañti tákito niti. Tuangor maincór fuain, Hedayatullah gorib maincór fua, kintu Hedayatullar gór loi, Anosor gór loi, muá muikká de hétolla, tara dunuzon fúañti tákito. Tarar góror mazé añí, ére Saudi Arob aibálla buli ére aiccí de ére, añí kiyólla dam ki, ín saito ki diya. Mani mamala hontún hondilla fujjé de, no fure de, ín gór wagera kolo saito ki de ére. Ín deki aiccí de. Hedayatullar gór fure de bela, ó Anos de itarar gór no fure. Te héndilla cót 200 ore ki gorí di félaiye, gór fura di félaiye, kiyólla de Muhammod 2013. Te macállah ar ki tight ói giyé goi. Karfi ar ki tight ói giyé goi. Te karfi ar ki tight ói zai giyé baade Moge Moge mocuwara gorí ore, añárar kominore keéngorí ki goríbo de, hótom goríbo de, enanore mocuwara goijjé. Te ya 40 bosór, 50 bosór age lóti, ziba niki decóttu manúic neile, ítara nam haçi de. Añára bekuf ain diyo ki gore, ar decót zaibolla nam no dóri. Ze decót aicé, hé decór modde um faribolla boi táki. Kiyólla, decór modde bazi tui 10 kelas fonná fori aiccós, mastar digri loiyóre aiccós, tor fuainde kaji kagói zane né? Tor fuaindóre tui kaji kagói keno goros? Tui mastor kólode no, Confuciusor mastor kólode? Tuáñr fuaindóre tui kaji kagói keno cíko? Ene tuáñr kusuri né? Kiyólla, tui zedin decóttu neilló, hédin listottu haça ói giyé goi. Hédin añár dec yián no, añí ze decót así, hé decór bacinda. En hoiyóre niyot gorí boi táki de. Hás gorí Saudi Arobor modde. Nizor fua decóttu 10 kelas fonná fori aiccé, ó bái. Añár fuainde eçé Saudir Arobi fonná forer. Arobi fonná foriyóre eçé hoó manúic sóri lodde. Honikka no lor. Toi há, sual yián óiyer fuañre. Toi añára e decór fonná no foille, añára decór fonná foriyóre añára goijjum ki? Goijjá kessú no, kessú gorá no foribó. Añára to Saudi Arob aiccí de, añára Arobi madrasat foijjí de, ó to customer mal no besir, Saudi ókkol aibá de mal no besir. Malaysia wala manúic, Malaysiar modde fonná no foriyóre Malai hotá no hoór tuáñra? Thailandi manúic, Thailandor modde añára Rohingya zin aiccé, ine Thai hotá no hoór? Ze decót asé, hé decór luga ziba asé, automatic tuáñra hañsé aizaibo, kiyólla tuñí dec yián solot de étolla. Añárattú zinda raká foitto de, añárar decór modde Mog fonná ziba asé, híba fora foitto añárattún bidec aibá diyo. Zendilla niki Bangali, Pakistani, Indian, oinno oinno country, zin niki gorib country asé, bidecór modde ham goitto aiyé, hítarar family zudi ki hé decór modde zudi aní raké noile, alok ki asé, madrasa asé. Zendilla niki Bangladecór madrasa school asé eçé. Bangladec, nofsu schoolor modde Bangla subject fottí kitab Bangladecór modde zendilla fora, eçé hendilla fora de. Eçé ar TC ekkán diyóre, ó de Bangladecór modde eçé hát class foijjé, Bangladecót ancto classot guli farer. Ítarar guli biccót ki lor, interview lor, interview modde tui kiyór pass or? Ar eçé ziba fonná forer, híba uçiyat tuáñr ki? Tor ki? Kiyólla eçé to bidecór modde baf aibá de elómor kimot hoddúr de enán zane. Ene ziba fuare cúndor gorí ki goijjé fonná forai. Toi añára decótta manúic, decóttu zedin aiccí, edin ekbare céc. Ar tuli fele Mog fonná ín kiyólla fora foredde. Ó bazi, unnor ciciyan loi tor foriso de. Tui Bormaiya hoódde no ni? Bormaiya mani Bormawi mani ki? Añára to Borma zonom no, Borma decótta zai táile añára Bormawi hoódde. Bormaiya no hoódde añárare. Añára cókol to Borma, Borma cókol no. To Bormaiya hoór kiyólla, añára Bormar decót de étolla. Te aijja Bormaiya kuolor, Bormar fonnar ekká insa gorór. Yián aijja ítara nelai de no, decór language íba. Íbar insa gorí añára no fori de, añárar uore dur ki ódde. Añára decór modde 40 bosór, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór háyat faiyé de, agor agor zin niki murubbi hozorot ókkol asé, Borma hotá, Mog fonná ín kiyólla foribo né, ére insa gorí no fore. No fore de hétolla, no fore de hétolla, añárare eddur zulumot rakí faijjé de ítara. Ehón fora hale 2000 ottú loi tikka kessú, mani fuain ókkol update or modde, mani torki ói, elómor modde torki ói, torki ói, torki ói aiyér. Kiyólla musolmanor demak to saf. Memazar modde Moge foijjonto ki loi no fare. Sobasar modde sobasa gondu loi no fare. Alhamdulillah, añárar musolmane loi faijje. Foilla cúrur modde fañs bazar modde fañs bazar gondu loi de, ibá óilde Dhaka Bocór fua Kaiser. Foilla cúrut hítare mani Busidongor modde special ki diye, bokcíc diye hítare eskulor modde. Yar bade loti mani ban bain gidiriya, yar bade fañs basa, yar bade sair basa, yar bade só basa, Mastor Anuar Hosén, mashallah. Mastor Mustafa, Mustafa Kamal ziba asé, Tarik or, Humayun Kobir, Mastor Jahangir tarar baf, Humayun Kobir or baini gua nani, nati o diri Mastor Mustafa Kamal or. Nati gua dudi ki faiye? Fañs basa faiye. Te héndilla aró bout, dóro, añárar lerkor Yasinor zerfua, hó basa faiye, só basa faiye. Alhamdulillah. Ehón kúcir hotá no ni? Moge foijjonto aijjó só basa, moto só basa, kina ba, gundu lo no ba. Mema saf modé hásorot goríyore edin, ítarar zuban to mema no, mema sa no. Ítara mema saf modé keéngorí gundú aníbo, inin gairot gorí nodito de, Dhaktor Bocíror fua, óte mema saf modé gundú mak faiyé, kintu gundú no de tare. Toi, añárar alhamdulillah, añárar Arkanor demak zibá asé, ibá to saf. Kiyólla saf de? Ze decór modé tin mousum fúlot faibo, mani 4 mac, 4 mac, 4 mac. Hé decór manúic unor demak nite sóra tákibo. Ítarar gaa tondurus tákibo, biyaram hom tákibo tarattún. Buzí faijjó né? Toi añárar decór bútore zin niki alhamdulillah, barica yó 4 mac sole fúl, cíkkal ó 4 mac sole fúl, gorom ó 4 mac sole. Ehónor thaimor modé kessú bec cómoi, agor thaimor modé fúl endilla 4 mac, 4 mac solto de. Toi añárar nan bála dec, añárar decór nan kimoti dec hoçé faiba tuáñra? Toi añárar koum zin niki decóttu neeli aiccé, walla afsús. Hás gorí añár nizor ki nize báfi sailé afsús. Añár góror modé añára sair bái, fañs bái bidecór modé. Maa boin gin decór modé eri aigiyói. Añára na thiañ na di farir, ijjotor hefazot to gorí no farir. Añárar zoriya añárar maa baf duk de. Añára zudi no táitam decór modé, zin niki bar mikká neille, ete mani Rohingya te 40 lak, 40 lak, 40 lak hoó de nin, le suntu zabanar loti bazi. Rohingya te 40 lak asé hoó de nin. Iya hoó 40 lak ói giyé nin hísab sára. Bangladec ze thaimor modé sádin óiye, hé thaimor modé Rohingya takriban 15,000, 15,700 no hodún zoma gorí ore hítarare refugee camp bani dil de 5 bosór baade. Refugee camp bani dil de, Musuni camp ot de ledar. Toi 15,700 no hodún bani dil de. Iya híntun camp hodún baijje, hín tuñí no zano, añí zani. Kiyólla añára camp e camp e, Ide Kurbane, ITM or fokkottún, Ettehade Tullabul Muslimin Arkan Burma óiyore Bangladecot uggwá ki accíl, tanzim accíl. Ibar torfottún añára camp e camp e mani refugee ókkolore ki ditam, gusto baritam kurbani, kurbanot. Age ticket diyaitam, ticket motabek gusto laito. Bidecottún 1000, 2000 ar ókkolore goru sodka goitto de. 1000, 2000 kintu ho házar goru faon óibo. Kintu mar ókkol. Buzí faijjó né? Aijja 40 bosór foijjonto tarare Bangladecor hókumote no gore de ki asé? Zaga dito, tara zaga kunce zaga diye, mal kunce mal diye. Bidecor modé añárar to passport loi, bidecor modé añárar komola kessú, añára ki goijjum, giya goijjum. En hoire yiáno ki gori diye, Halda Ziyar thaimor modé. Beggín lain gori diye. Te añára goijjí ki, bidecottún thiañ aniyore zar zar boitte tete. Arusur modarasa tái fonna buijjí. Ebe Tonga añára ziyán naki Ibne Abbas modarasa asé yiánor modé. Kessú thaim. Ar halato bái uggwá foitto yiánor modé gura hefzo goitto de. Bormattún añí, dóro, foila cúrur ariya. Haftún fori ore aigiyói. Obazi modarasa yiánor modé nuhum foradde só jamatot. Giya nuhum homor, mizan foradde só jamatot. Añí de eçé ki fori aic, eçé eto no foijjonto fori aigiyói. Kafiya fori aigiyói. Oçé foradde ki? Mizan foradde só jamatot. Toi añí zehón fori aiccí, añáre mani, ek macor modé mani Muslim Bangla Cíkka ekor bútore tin, ekor bútore 14, tinnúa kitab foijjí añí Bangla. Buzí faijjó né? Hé hísabe alhamdulillah, Bangla foriyó fari, lekíyo fari, hotá yó hoi fari kessú. Becorom. Deci ókkole zeddúr fare, Bangali ókkole zeddúr Bangla hotá hoibo, eddúr hono no hoibo. Becor homiriya, Bangladecor modé 8 bosór fonna foijjí, 8 bosór tarai forai. Toi Allah pak tabarak wa taala hotá hontú lami aiccí de, toi bout ki diye cómoi faiyé tarattún, ar ókkolottún, edún edún sóru soman accíl de, añára training loiyé nize baze. Ziín niki fildor modé training lodde mujahid hoiyóre, iíne kessú no zano bái, iíne nispap masum ókkol. Ziín niki óuror lainor, óuror dorojar modé tiañ foicá hamar, zendilla niki dhoóñr dhoóñr nam ókkol añí kessú hoi, Ibrahim Atik, giyar, Tamim Cómor, Kepru Dongor. Añí ze thaimor modé niki mani héçe íbaré siní, hé thaimor modé íbattún ekkán ki accíl de? Fanír sóra, fanír sóra. Ekkán bilding accíl de dutala. Íbar hála uggúa Emran accíl. Emran loi añí loi ekku fúañjja. Emran Hácimiya madarasat fona foitto, añí Tuainga haça foittam. Añí Hácimiya madarasar eçé attún ziyán niki tailar asé, Kolimullah, ítattún bazu silaito aitam. Toi Emran bái age hoçé foijjíl, Tuainga haça foijjíl. Íba maze maze